ṭhatnak hi ka ca lam hmuhsak mei ceu le ngai dem ning mei tom bang a ka hruaitu Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat ka sining ah min thiang thangṭhat ka lawmnak mitthli te hi maw Bawipa rimhmui raithawinak bang ka co. Dawtu tlak lo a ka dawtu Bawipa leidip lakin cawisangtu Bawi ka phut lo thluachuah phunkip pe tu Bawi ka dor nak lungpi zong na si. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat ka sining ah min thiang thangṭhat ka lawmnak mitthli te hi maw Bawipa rimhmui raithawinak bang ka co. Voi tampi hnuchit in ka tla lio ah a ka hlaw siang lo tu Bawipa a dawtnak aw nem tein hne tu le thazaang thar petu Bawi na si. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat ka sining ah min thiang thangṭhat ka lawmnak mitthli te hi maw Bawipa rimhmui raithawinak bang ka co. Maw ka nunnak Bawipa thangṭhat ka sining ah min thiang thangṭhat ka lawmnak mitthli te hi maw Bawipa rimhmui raithawinak bang ka co. Ka lawmnak mitthli te hi maw Bawipa rimhmui raithawinak bang ka co. Bawipa nih hmunkip ramkip i ummi zumtu Pathian mi le fale vialte hna Gospel Ministry in kan in don hna i Jesuh min in thluachuah kan in hampiak hna. Gospel Ministry ah caan raupi langh lo le dir lo in ka um i Bawipa nih lam a ka hruai i Laitlang lei khual ka tlawnnak ah tu hi caan ka vun pek khawh bak te si i cu caan lio te cun Gospel Ministry in Pathian sinah thazaang a ra lak i Pathian hmai a rak kawl tawnmi zumtu dihlak caah thawngṭha i hrawm kho ding in Pathian nih caan ṭha a kan pek caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khatnak bik ah i hrawm ding ah kai thimmi Bible catlang cu Isaiah 55 a me pahnih Zeiti dah rawl a si ṭung lomi ah khan nan phaisa kha nan hloh? Zeicahdah nan nihlawh man vialte kha nan hman dih ṭung i rawlṭam in nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ka bia hi ngai u, ka chimmi hi ruat tuah u. Rawl vialte lakah a thaw bik kha kan eiter hna lai. A bawmtu dingah Peter kuatkhatnak a ngan pali hme pahra Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuan kan pek piak seh. Tlang ka tar duhmi cu thluachuah man zia thiam usih ti ka si. Thluachuah man zia thiam usih ti ka si. Pathian nih zumtu vialte thluachuah pek a kan duh. Sihmanhsehlaw Pathian nih piangthar paohpaoh kha thluachuah a kan pe lo. Zeicahtiah thluachuah manzia an thiam lo ahcun anmah rawhnak le keimah thangchiat mualphonak a si sual lai ti kha a ruah caah zumtu piangthar cia Pathian nih thluachuah ka pek lai a ti ahcun thluachuah a pek hlan ah thluachuah manzia a cawnpiak ta. Tahchunhnak keimah nih fapa ka ngei i fapa Van Bawi Nawl kan ti i kum 14 a si i motor mong a thiam rih lo, a kum tling rih lo, yimmong motor mong nak license a ngei rih lo. Cucaah motor le motor to ka pe bal lai lo. Zeicahtiah motor le motor to ka pek ahcun accident pakhat khat tong sual selaw amah Van Bawi Nawl sual siloin a petu keimah sual a si. Cucaah ka fapa Van Bawi Nawl motor ka mongter i motor to ka pek nak hnga ding cun pakhatnak a kum a tling lai. Pahnihnak mong a thiam lai. Pathumnak motor mong license a ngah lai. A hmu lai. Cu hnu lawnglawng ah motor tawh kha ka pek lai. Cu bantukin Pathian zong nih zumtu paohpaoh hi thluachuah kenter a kan duh ko nain thluachuah a kan pek hlan ah thluachuah manzia a kan cawnpiak. Cu cawnpiak din training cu zumtu tampi kan sung caah thluachuah taktak kan co lo i thluachuah kan sung. Amatar bik chim ka duhmi cu Israel mi hna cu Egypt sal i an tan lio ah khan sal tannak in an luat lai zan ah Pathian nih Moses sinah bia chimmi cu Moses Israel mi hna hi sal an tannak caan a sau tuk cang caah kut ro lawng i chuahter ka duh lo. Cucaah cun an chuah pah ah khan Egypt mi hna tak cung a ummi sui le ngun chaw le va vialte kha hal dih hna seh tiah nawl pe hna tiah a ti. Pathian bia bantuk Moses nih cun Israel mi hna cu thaizing cu Egypt ram in kan chuah cang lai caah Nan thilri vialte kha timlam u, nan saṭil arva timlam u, cun nan chuah pah ah Izipt tak cung nan hmuhmi sui le ngun chawla vialte kha hal pah dih hna u, tiah Moses nih nawl a pek hna i cuticun Moses nawl pek bantuk in Israel mi hna cu Izipt ram in an chuah pah ah khan Izipt tak cung i sui ngun chawhlawn kha an hal tik hna ah ti. Pathian nih Izipt mi hna nun ah khan Israel mi cung i hmaizahnak lungthin le peksiannak lungthin kha a pek hna caah Israel mi nih an halmi paohpaoh kha al siang lo tein Izipt mi nih an phoih dih i Israel mi hna kut ah an pek dih hna ti kha Baibal cu chung kan hmuh. Chim duhmi cu Israel mi cu Izipt ram in an chuah lio i Rili Sen an tan lio khan an kut ro in an si lo. Izipt ram rumnak vialte an i chuahpi. Cuticun an kal i thetse ram car ah Sinai tlang ram an phak tikah Israel mi hna nunzia le karhlan le thinlung put kha Moses nih a zoh lengmang tikah Pathian nih Israel mi hna saltannak in an luat lawng kha si loin Cawhnuk le khualipi luatnak Kanaan ram coter a timhmi hna ram ah hin hi nunzia le hi thinlung put le hi hi ti an nun ning hin cun an phak khawh lai lo caah ka hruai kho ti hna lo. An lung a khong tuk. Siasal an bia ke le or le an pial tuk. Cucaah Pathian hmai ka kawl lai tiah Moses cu tlang cungah a kal i ni 40 a va bok i Pathian hmai a va kawl. Exodus 31 kan zoh si cun Israel mi nih Moses an hmuh lonak caan a sau tikah Israel mi nih thawh i Aaron kan hruaitu Moses hi kan hmuh lonak caan a sau, a thi kan thei lo, nun kan thei lo, cucaah hruaitu dingah Egypt ram ah kan chuahpitu Pathian kan serpiak tiah Aaron kha an ti i Aaron nih Pathian nih siasal biak hi a fih. Siasal biak hi a fih kan nih hruaitu cu mitmuh lomi Israel Pathian van le vawlei sertu Pathian a si ti kha ti hmanh sehlaw mipi nih an duh lo caah Aaron nih ti si cun nan sui le nan ngun le nan chawva vialte kha nan tumbul le nan kutdong hrolh vialte kha phoi dih law ka pe u a ti i Pathian nih Egypt ram in a chuahpi mi hna Israel mi hna kut ah a pekmi sui le ngun chaw le va vialte cu Aaron kut cung a pha i Aaron nih sui cawfa a ser. Cu sui cawfa cu an biak i Israel mi hna cu an i lawm tuk i Egypt ram ah kan chuahpitu an si tiah puai nganpi an tuah lio ah Moses cu tlang cung in a ra ṭum i Israel mi hna tuahsernak kha zoh tikah Moses a thinung tuk i zeitluk in dah nan lung a khon, zeicahdah hiti hin chim nan ngeih lo, hi sui cawfa hi Pathian fihmi si ti nan thei lo maw tiah sui cawfa cu a lak i a den dih, a hrawh dih e ti, a rial a rial i dip tein tin a cawh cawh i Israel mi cu a dih hna e ti. Sui cawfa hang a dingmi paoh cu Kanaan ram lut loin thetse ram car an thi dih ti kha Bible chungah kan hmuh. Ka chim duhmi cu Israel mi hna cu Pathian nih Egypt sal in an luat lio ah khan sal tannak in luat lawng si loin rumnak chawva kha a pek chih hna nain an rumnak an chawva kha an hman thiam lo caah an ca chiatsernak hang ah ai cang. Cu bantukin ni na zumtu piangthar paohpaoh hi Pathian nih thluachuah pek a kan duh ko nain thluachuah man zia an thiam lo cun an ca rawhnak, keimah hmaichiattertu, ka ram a bittertu, keimah muihmai zortertu a cang lai ti kha a theih caah piangthar paohpaoh kha thluachuah pek loin a piangthar cangmi kha thluachuah manzia cawnpiak i cu thluachuah manzia cawnpiakmi training a awngmi lawnglawng nih Pathian thluachuah kha an co ti kha Bible kal ning a si. Cucaah ni hna zumtu paohpaoh nih thluachuah co si lo. Zumtu nunzia training awngmi lawnglawng nih thluachuah co si. Cucaah cun Israel mi hna nih sui cawfa an ser bantuk Laimi nih sui cawfa a sermi tampi kan um. Bawipa nih a kan zaangfah i fungvai cureinak, an thor te hang dinnak, fing le tlang kainak, cangvut lak le nawncek lak ummi Laimi kha Bawipa nih a kan cawi thliar i kan phu kan tawk lo, ram hnihnak kan pha, ram thumnak kan pha. Kawlram chung zong ah Laitlang Kalaymyo le kan pem, Rangoon ah kan pem, Mandalay kan pem, inn ṭha lo ṭha kan pek i mi zeimaw cu Pathian thluachuah si ti kan theih caah Pathian kha sunparnak kan pek i Pathian hmai an i teidor i mi zapi hmai an nun kha zohchunh awk tlak in an um nain mi zeimaw cu Bawipa pekmi thluachuah kha sui cawfa kan ser i porhlawtnak, ruamkainak, sifak numei, ngakṭah zeirel lonak, Khrihfabu cungah nawl ngeih duhnak, mi cung cuan duhnak milem ah kan ser. Cucaah Gospel Ministry in thawngṭha a ra ngaimi zumtu le nau vialte hna, Bawipa nih thluachuah an pek tikah na thluachuah kha maw sui cawfa ser sual lai cil aw. Cucu a phan caah Pathian nih mi pakhat thluachuah a pek hlan ah hin thluachuah hmanzia a cawnpiaknak cu a si. Solomon nih kan zoh man lai. Solomon cu Pathian nih David a thih hnu in siangpahrang ṭhutden ah a ṭhutter i Solomon na duhmi rak ka hal, kan tuahpiak lai a ti. Solomon nih khan rumnak le minthannak le ṭhawnnak le sui le ngun chaw le va hal loin fimnak a hal. Cu fimnak cu Bawipa nih a pek i Solomon cu a min a thang i Salm hla a phuah, phungtluk bia chim, vawlei cung pumpi nih an ṭihzah i an upat i cuticun ramdang le miphun dang siangpahrang hna nih laksawng tampi i put in Solomon phungthluk bia ngaih ah an ra tawn ti kha a tuanbia kan hmuh. Sihmanhsehlaw Solomon cu Pathian pekmi thluachuah kha a phor kho lo i a tlukpi. Pathian thluachuah pekmi kha a phor kho lo tlukpi. Zeicah ti cun Jerusalem temple sak lai ah hmailei a ram hruainak ca ding ah a rianṭuannak ca ding ah Pathian mithmai kha kawl in Pathian nih ramdang nu ṭhi hlah timi bak nawlpek kha lonh in amah thluak mang in ramdang nu kha a lak hna i cuticun siangpahrang fanu kha lak, ralbawi fanu kha tlak, tlangbawi fanu kha lak hna i ramdang nu tampi kha a lak tik hna ah cu ramdang nu a lakmi hna vialte nih an pathian cio kha an ra i ken tikah cun Jerusalem pawngkam cu siasal biakṭheng a khat. Cu tikah Bawipa ai lawmh lo caah Solomon cu ralrinnak a pek. Solomon a ngaichih kiar cang, hrawk cang, kiar cang, hrawk cang. Ralrinnak a pek lengmang nain Solomon nih a kir khawh ti lo caah siangpahrang ukkhatnak a ngan 11 a me 11 cun Solomon ralrinnak kan pek lengmang i na duh ti lo. Cucaah na ram cu ka hrawh dih cang lai. Ka cheu mal dih cang lai. Sihmanhsehlaw nangmah chan ah ka cheu lai lo, na fapa chan ah ka cheu lai i ka cheu man ah a dihlak in kan chut lai lo, ram khat cu kan tan lai. Cucu Jerusalem thluachuah le na pa David thluachuah a si lai a ti i Solomon cu Pathian pekmi fimnak le rumnak le ṭhawnnak le ṭhutdan kha hmanzia a thiam lo caah Israel le Judah khuaitu ah ai cang. Cu bantuk na si sual nakhnga lo caah Pathian nih nunzia a kan cawnpiak hmasa i cu nunzia training a awngmi lawnglawng kha Pathian nih thluachuah a kenter hna ti kha Baibal kan hmuh. Pathumnak, Uzziah siangpahrang pa chanrelnak uk ding ah an ngan 26. Uzziah siangpahrang pa cu Zekhariah timi tlangbawi pa nih a cawnpiak i Zekhariah cawnpiak ning tein ram kha hruai i Pathian a ṭih i Pathian ai bochan lio ahcun a ram cu a rum i a ṭhawng i a ṭhang nain Zekhariah nih thihtak hnu ah ai porhlaw ciammam a ruam kai ciammam i keimah siangpahrang ka si a ti i zihmui khangh thawinak ah ka thawi lai ti cang. Cu tikah tlangbawi pawl nih silo siangpahrang pa hi khangh thawinak cu siangpahrang rian a si lo. Aaron fale nih an thiantermi hna nih khan thawi ko hna seh an ti le nain keimah siangpahrang ka si keimah nawl ka ngei a ti. Mi chimh duh loin khanghthawinak zihmui khanghthawinak cu a thawi caah Pathian thinhunnak a cung a tlung i a calpadar bak ah thingmui zawtnak a chuak i cu thingmui zawtnak a thi tikah kan hmuh. Ka chim duh cu Uzziah siangpahrang pa zong hi Pathian nih a pekmi ṭhutdan kha Pathian nih a pekmi nawlngeihnak kha a man zia thiam lo caah amah thingmui zawtnak ai cang. Cucaah nu le pa le hna Bawipa nih a kan pekmi caan Bawipa nih a kan pekmi chaw le va Bawipa nih a kan pekmi pahrang cio hi Bawipa ram kawlnak caah a hman zia thiam taktak a hau. A hman zia thiam tak hau. Ka kalnak i tlate ka khanmi pakhat cu kan Lai miphun ah thluachuah man zia thiam tuk mi thlarau nu pakhat ka hmuh. Cu thluachuah man zia thiam tuk mi thlarau nu pakhat ka hmuh mi cu Norway ram Langkasun timi khua ah ka va pha i maka ahcun kanmah Laimi nu ka va hmuh i kan nu hleicer nu si. Crusade ka va tuah i pumh dih khan cawnpiak dih khan a ka leng i ka fapa na nu hi mu Bawipa na ka cawisan i ka phak bal lo nak ram ka pha i ka ei bal lo a ka eiter i ka tongh bal lo thluachuah a ka tonghter inn tha tangah ka um i motor kai cit ka pa le an um i ka va um i zeihmanh chambau lo tein Norway cozah in ka bawmh i ka thu ka dir nain a ti. Bawipa nih a ka pekmi damnak, Bawipa nih a ka cawisanmi hi a lak in ka ṭhutpi lai lo ka ti e ti. Bur sarai ka lak e ti. Plastic kutsol ka hrawl le ti. Tidinnak thawl plastic thawl hlun pawl kha ka va khawm i hmunthur pung ki ka va khon le ti. Ma cu thawl tete cu ka zuar i ka hmuhmi tangka ka ka khon e ti. Ani bu na ka tiri mi cu marang pawl an molh ning hi cu e ti. Kutdok na an ka rel le fangkul na songma na an ka then e ti. Ma cu an ka then mi paoh cu mission riantuannak caah ma cu tidinnak thawl plastic bu thawl ka zuar mi he ka fonh i ka chiah e. Ka fale nih ka nu kan ning zak tuk tuah ti hlah kal ti hlah kan in cawm ko an ki zongah ka duh lo. Bawipa nih a ka pekmi damnak, Bawipa nih a ka pekmi ṭhawnnak, Bawipa nih a ka pekmi ram hi a lak in ka hmang lai lo. Bawipa ram kauhnak ca ka hman lai ka ti e ti i Norway a phak hnu ah, Langkasun a phak hnu ah, motor cung tain tang um hnu ah ma cu rian cu a ṭuan. Maw ramkip mi ka dawtmi ka u ka nau ka fale hna ruat tuah kan nu hleiceng nu nun hi i cawn tuah hna usih. Norway ah um hnu ah motor a cit hnu ah a fapa le ni rian special an tuan a va ni rian special an tuan ma cu bu ah cun thu sawhsawh thut lo tein Bawipa ram kauhnak ca tah rat nat khat thing thluan thluan khat bantuk i tel ning a ti i ma cu mi nih an hlonh cangmi plastic dur Hmunthur pung ah va lak i a zuarmi tangka cu a khon i zeidah na tuahnak ka ti ka fa Kawlram ah mission ca ka hlut a ti. Zeitluk dai dawh keimah zong kha Norway tangka tampi laksawng a ka pek. Mihi laksawng kan pekmi hi eh na nu nih ka kawl i mah ka ka zuarmi ka khonmi tangka te si a ka ti keimah zong laksawng ka pek. Cu tluk nun dawh le Laimi nih cu nun cu cawn tu na si. Maw American ummi, Europe ram ummi, ka fale ka nau le ka u le hna Kan nu hleicer nu thlarau nu nun zia le thinlung put i cawn tu hna usih. Bawipa thluachuah man zia thiam ning. Bawipa thluachuah man zia thiam ning. Bawipa na pekmi damnak, Bawipa na pekmi thawnnak, Bawipa na pekmi ram ah thu sawhsawh lo tein Bawipa ram ca si khawh tawk te ai tel. Tuami laksawng a ka pek hin ka thinlung kuai dih. Khua tam tuk a ka ruahter. Cucaah ka dawmi le nau hna, Bawipa thluachuah hi man zia thiam na si. Bawipa biatak a pemh cangmi hna cu mu an tincomi thluachuah kha man zia an thiam tuk. Bawipa ram kauhnak caah man an thiam tuk. Mi cungah dawtnak caah man an thiam tuk. Sifak numei ngakṭah caah thluachuah luanter zia an thiam tuk. Thluachuah rai liamter zia an thiam tuk. Biatak a pemmi hna nun cu duh a nung tuk. Cawn awk tlak an nun a tam tuk um. Ka nu hlei cer nu hi ka mun in Jesuh min upatnak ka pek. Ka kalnak kip ah tette ka khan. Cucaah dawmi le nau hna, Bawipa nih hin mi pakhat thluachuah a pek tikah a cal lang seh. Amah hi a cal lang seh. Amah hi a min thang seh. Amah mi nih upat hna seh. A duh ning in nung seh tiah zeitik hmanh ah Pathian nih mi pakhat thluachuah pe lo. Pathian nih mi pakhat thluachuah pek hnawhchan ai tinhmi cu ka pekmi thluachuah hmangin ka sunparnak langhter seh, ka ram kauhter seh, nuhmei ngakṭah buangro sinah ka hmaban rian tuan seh, thawngṭha karnak a hrai liam seh tiah dawkaw Pathian nih hin thluachuah cu a kan kenter cu. Cucaah cu thinlung put na ngeih hlan chung cu thluachuah taktak cu na co kho lai lo. Maw Laimi inn ṭha lo ṭha motor ṭha sui ngun chaw le va hi Bible nih thluachuah a bik in a timi si lo dawkaw thluachuah ṭangnge pakhat lawng khi dawh si cu. Inn ṭha lo ṭha sui le ngun chaw le va na hi thluachuah keng ruang ruhpi tiah Bible nih a timi si lo a ṭangnge pakhat khi dawh si ko cu. Cucaah thluachuah taktak cu mu nin a hnangamnak hna ai tel cu, lawmhnak hna ai tel cu, mi nih dawtmi sinak hna ai tel cu, mi nih upatmi sinak hna ai tel cu. Cucaah Bawipa thluachuah a man zia kan thiam khawh nak ning caah Bawipa na kan pekmi nunnak caan tawite Bawipa nih a kan dawtnak te hi a man zia thiam hram usih ti kha pakhatnak a sawm kan duh hna. Cucaah Bible chungah piangthar paohpaoh nih thluachuah an co lai timi Bible tlang pakhat hmanh um lo. Thluachuah co na duh cun thluachuah man zia na thiam ta hau. Pathian nih a kan pekmi nunzia kan cawnnak ah training kan pass kan awn hmasa hau ti kha chim ka duh. Cucaah cun Vikhet cu siangpahrang uk nih chung kan hmuhmi cu Elisa le Sunam nu kong kan hmuh. Sunam nu hi thluachuah man zia thiam tuk. Sunam nu thluachuah man zia thiam tuk. Sunam nu cu va a ngei, inn a ngei, lo a ngei, siangpahrang he miphun a um nain a cing. Fa ngei kho lo. Cu Sunam nu cu a ṭhut a dir ahhin chaklei pennak le thlanglei pennak a herh ning rian a ṭuan i a tlung a kal i ruahpi sur zongah nilin zongah zan zongah zing zongah a herh ning a cawlcangmi Elisa le Gehazi pahnih kha a hmuh hna. Elisa le Gehazi an cawlcangh ning kha a zoh lengmang tikah Sunam nu nih timi cu hi hna pahnih hi mi sawsawh si lai lo Pathian min si lai. Cucaah an caah thil ṭha tuah ka duh te. An cungah thil ṭha tuah ka duh te. Bawipa sungah cawk seh. Cu thil ṭha tuah a duhmi lungthin kha amah nawl in direct in a tuah colh lo. Amah nawl in a tuah colh lo. Zeicah nu a lu cu a va um. Cucaah a va ka chimh ta lai ti. Nihin Laimi tampi na va thei lo na tuahmi hi Bible ah kalh. Vai mu, nihin ah cawnpiaknak hi ralrin taktak hau. Mi zeimaw cawnpiaknak ahcun Pathian ram ca cun na va zong na, na, na kal tak lai, na nupi na na fa zong na kal tak lai, ni le no zong na kal tak lai. Pathian mithmai lawng zoh ding si, minung mithmai zoh hau lo ti cawnpiaknak hi um. Ma cucu zakhat ah zakhat a palh ka ti lo nain zakhat ah 50 ca lawng a hmaan i zakhat ah 50 cu a palh bak. Zeicah? Minung mithmai zoh a herh caan tam tuk um. Minung mithmai zoh herh caan tam tuk um. Cucaah mi zeimaw nih cun an i thawh i Makka a ngan para Jesuh bia khan a lak i mi zeihmanh keimah le thawngṭha ruangah a nu a pa inn a lo a u a nau a kal takmi cu tu chan ah le zakhat hrim a hmuh ṭhan lai timi Bible kha kal tak in vale mi hmai zoh hau lo vale nih ning kham zongah vale na tlak lo zongah thlarau ram cu pa hau tiah kan i cawnpiak. Ti ne le Korin chungah Paul cawnpiaknak kha ta bih ṭhan tuah si. Nu Paul zeidah na ti kha na va duhnak kha diriam tein tuah ta cu nu lawng a thla cam timi khi teh khuazei dah kan chiah kun lai. Lu a simi na va kha upat tiah Efesa chung in cakuat kha te khuazei dah kan chiah kun lai. Cucaah Bible hi kap khat pi lawng kalpi cun tlaunak a si. Cucaah nihin ah thi ri lo ri zumhnak thlennak tiang a si lomi thil paohpaoh ahcun na va nawl na ngaih hrimhrim lai, na va na chim ta hrim lai, na va theih lo zeihmanh ṭuan hlah timi kha kei ka pom ning cu si. Mah balte cu Pathian hlawt, Pathian ngaihchiatter, zumhnak pial tiang a si khan cun va le mithmai zoh lo bakin Pathian mithmai zoh in ralṭha tein kar hlan ding a si nain nihin ah ka vun chim ta lai. Laimi nih kan fian ning ka duh ngaimi cu Mirang holh ka khat ka nih te ka thiammi te major le minor a dih ka nan tam nya a herh bikmi le a herhmi ti thleidan thiam kha a hau taktak. Cucaah cun major ahcun minung mithmai zoh Pathian mithmai zoh bak ding si nain minor ahcun minung mithmai na zoh hrimhrim hau. A herh taktakmi zumhnak in a pialtertu thil a si lomi paoh ahcun na va hruainak tangah na va na tlaknak tangah na um lai ti kha Khrihfa cawnpiaknak a si. Cucaah nihin ah nu cheukhat nih va le lucung cuan i timh hun ah hi Bible lonh a si. Mah balte cu Pathian biatak chungah na hruai khawh cun Bawipa a lawm tuk ee. Elijah thlacamnak ding ah thlacamnak inn ah rawl ulh thla kan cam lio ah Reverend Thla Bik nih a chim i kai nuam tuk ning le a hmaan tuk ka timi cu nu nih nan i thawh e te pa cu lu an si nu cu hngawng kan si lu cu hngawng cu a bun i hngawng nih duh paoh in a merh khawh ko pa te hna cu tiah nan ti a ṭha to ti si ah hngawng nih lu cu a duh paoh a merh khawh bantukin nu nih nan va le nan merh khawh ne hna ah thlarau le merh hna ca thil tha le merh ne hna ca biakinn ah merh ne hna ca lamkual ah merh ne hna ca ya nan merh khawh ṭung hna lo cu thil ṭha lei merh ṭung lo thil ṭha lei lawng te merh a mang mi hngawng cu chiah a phu e ti e kan nuam tuk a man tuk ka te ngawng kan si ti va tlaih ṭung thil ṭha lei mer khawh ṭung lo thil ṭha lei lawng a merh cu ma cu hngawng cu hngawng san tlai lo si cucaah a ṭha bikmi Bible cawnpiaknak cu nu nih va le upat hi a biapi taktak mi si kha maka nu hi nan rai kha ka phih si bak lo nu nih pa kha nawlngaihnak kha chim ta cu Sunam nu cu a thinlung a chuakmi kha direct in amah lungtho in a tuah colh lo a va a chimh ta kan pa zeitin chaklei pennak le thlanglei pennak khual a tlawng lengmang mi pahnihnak khi na ngia hna maw na hmu hna maw ka hmuh ko hna nain ka hei ngia lem hna lo ka zoh ka zohnak khin nak khi mi sawsawh seh lo Pathian mi si lai cucaah an cungah thil ṭha tuah ka duh an cungah thil ṭha tuah ka duh an pa nih zei thil ṭha dah tuah na duh kan inn cung hi a lawng ko i mi inn cung a lawng mi hi ka thenh ka thenh lai i ihkhun pahnih ka chiah lai bizu cabuai pakhat ka chiah lai ṭhutdan ka chiah lai i an tlun kal fate kan inn i riak hna selaw rawl ka chuan piak hna lai ka chuanmi rawl ei hna seh ti ka duh an pa nih cun a ruah i a ṭha thil dik a si thil ṭha si tuah ko a ti i an pa nih an hnatlakpi hnu ah ma cu thil cu an nu nih tuah hram a thawk cucu Bible cawnpiaknak si Cucaah thil pakhat khat tuah na duh lai fate hi Bawipa hmai kawl ta. Bawipa na tlaknak ai tel hnu le Bawipa cunglei khonfam hnu cun zei thil hmanh na tlau ti lo na sung ti lo. Bawipa khonfamnak, Bawipa theihpinak ai tel lo cun zei thil hmanh tuah hlah. Na hmual pho lai ka hmual pho lai. Cu bantuk nu pawl Pathian thlarau sin a ra taktak mi sin na va kha chim na va thinlung kha Pathian thlarau nih ṭuanvo lak lai. Pathian thlarau nih na va thinlung kha ṭuanvo lak lai. Cucaah cun na va kha chim hmasa. Nu le va lungrual te ko khan ti hi Bawipa nih thluachuah pek mi si. Cucaah pa zong nih keimah nawl ka si, keimah pa nawl si tiin a ngah lo. Kan nupi le kan pum cheu le kha rian kan ṭuan le chim tak, rian kan ṭuan le bia ruah tak, kha zeitin na ruah tiah nupi le zong kha ruahnak hal i nupi he va he lungrual tein biakhiah i thlacam bu tein tuahmi thil cu a theipar a thlum al a theipar a dawh cucaah khuakip ramkip mi ka miphun hawi zei thil kan tuah lei ah nu kan siah pa kan siah nu le va kan si ni cun lungkhat tein bia i rawnh ta usih bia i ceih ta usih Tette khan man le keimah zong hi Pathian rian ka ṭuan kum zeimawzat tiang kuak zuk ka mang kuak ka zu thli ten kuak zuk a ṭhat lo kha ka pemh cang caah keimah Nunnak ah Bawipa sunparnak a lang ti lo ti kha ka theih caah Marcy nu kan nu ka kau i ka Marcy nu kuak ka phiat lai ka ti. Ka chim rim cu kha kuak ka phiat lai te khin a lawm lawng i lawm hlah na ka bawmh lai. Kuak ka phiat cun ka thin tawi lai, ka khuaruah a tawi lai. Khi tik ah na lung na ka sau piak lai, thla na ka cam piak lai. Ka tei tik cun kan chungkhar dihlak kan i lawm te lai ka ti i nu le va lungkhat te biakhiahnak bak in kuak ka phiat. Le Bawipa thawng in ka tei. Cu bantukin pa zong nih nu te hna timi thinlung put ngei lo, nu zong nih pa te hna thinlung put ngei lo in lungkhat tein biachim nu hnatlaknak ngeih hnu rianṭuannak hi hlawh a tling khun ti te kha ka vun tenh duh. Le Sunam nun nih cun ihkhun cu a ser i cabuai cu a chiah i a tang a ṭum i rawl a chuang i cuticun a min dih cikcek na inn leng a chuak i Elisa le Gehazi zeitik dah an rat lai i tlun ka sawm hna lai tiah a ra bawh hna. Elisa le Gehazi zeitik dah an rat lai tlun ka sawm hna tiah a ra bawh hna i Elisa le Gehazi an rat bak in Sunam nu nih an maika bak in maw ka bawi le hna nan salnu inn ka lanhtak hlah u. Kan timhpiakmi hna inn khaan cungah hin i din u law ka chuan rawl hi ka ei piak law ka lanh piak hlah u tiah tlun a sawm hna. Elisa le Gehazi nih tlun inn an kawl bak lo. Inn ngeitu nih an bawh hna. Ka dawtmi u le nau hna, thluachuah hi a dawi in dawi hlah. Kan nun tu i remh hna si. Kan nun kan remh phot ahcun kanmah va hal len le va kawl len hau lo Bawipa nih kan ca ṭha bik hi khua khan ko. Kan nun remh hmasa tu kha bau. Nun remh hmasa lo na kawl ahcun na hmu kho bal lai lo. Nun remh hmasa lo na dawi ahcun na hmu kho bal lo. Ka fapa Van Bawi Nawl ka dawt tukmi kum 14 simi nih ka pa motor to ka pe tiah ka ṭah nawh len man ka pe lai lo. Zeicah mongh a thiam rih lo. Zeicah kum tling rih lo. Zeitluk in rawl a ka nuar nawh, zeitluk a ka ṭah nawh, a ka tuan nawh zong a ka pe bal lai lo. Zeicah mongh a thiam lo. Zeicah a kum tling lo. Cucu ka fuat bia ka dawt tuk caah. Cucaah nunzia ngei hmasa hlan ahcun zeitluk thlacam na ṭhawn zongah, zeitluk na lam ṭhawn zongah Bawipa nih thluachuah cu an pe bal lai lo. Thluachuah hmanzia tu kha thiam i zuam hmasa hau. Nun tu kha remh hmasa hau ti kha vun tenh chih ka duh. Elisa le Gehazi nih tlun in an kawl lo. Elisa le Gehazi nih tlun in an kawl lo. Inn ngeitu nih khan a ra bawh hna i ka inn te rak ka tlun piak u law ka chuan rawl te ka ei piak u law zeitluk dah ai daw. Cucaah ka dawmi le nau hna minung nih thluachuah a duh lomi kan um lo. Kan duh dih. Sinain thluachuahnak cu mu Pathian nih a tinhmi nunzia kan ngeih hlan le Pathian nih a kan cawnpiakmi nun training kan awn hlan ah thluachuah co khawh si lo. Vawlei hruaining hmanh ah training a awng lomi kha cozah rian ṭuan ter khawh si lo. Tanghra awng lo nih cozah rian ṭuan khawh si lo. Kha bantuk in van lei hruaining zong ah nunzia awng lomi nih thluachuah co khawh si lo. Nihin Laimi tampi nih kan comi hi cu mu a vel dawk si cu. A vel. Thesaram car ah zaran nih charmi mana te khi dawh kan char ve ko cu. Bawipa nih a kan duh piakmi cu Kanaan ram thuhmi mana charter a kan duh ti zong ka vun fian chih ka duh. Cucaah ka dawtmi le nau hna, nihin ah thluachuah mu kan duh cu nunzia tu kha cawng hmasa usih. Nunzia tu cawng hmasa usih. Sunam nu nih cun a sawm hna Elisa le Gehazi nih cun Esikhen ti Sunam nu nih cun an i an tlung i ti a timhlamh piak man ah ihkhun cung cun an i a chuan rawl cun ei i an tlun an kal fate cu Sunam inn cun an riak an i din an ei. Caan zeimawzat a rauh hnuah nikhat cu Elisa nih Gehazi bawipa Sunam nu hi kan cungah thil ṭha tuah. Cucaah cun zeidah herh hnga va hal tuah. Ka Pathian sinah thluachuah ka hal piak lai ti. Ka Pathian sinah thluachuah ka hal piak lai va hal tuah ti. E ti Gehazi cu va kal i maw minu zeitin ka bawipa nih kan cungah thil ṭha tuah kai lawm tuk cucaah zeidah herh hnga ka Pathian sinah thla ka cam piak lai ka hal piak lai an ti zeidah na herh Sunam nu lungthiang nu miṭha nu nih a timi cu va ka ngei siangpahrang ka ngei miphun ka ngei innlo ka ngei zeihmanh ka herh lo te hal a thiam lo ning hi thil ṭha tuah lawng a duh kan nih Laimi vial thil ṭha tuah i tim lo hal kan thiam ning hal kan thiam ning ani Sunam nu cu hal a thiam lo tuah a thiam Kan i Laimi cu tuah kan thiam lo, tuah kan i tim lo, tuah kan mang lo, hal kan thiam, hal kan ṭhawng. Kei cu kir i Elisa sinah Elisa nih zeitin an ti? Bawipa mah nu cu mak tuk zeitin ti va ka ngei siangpahrang ka ngei miphun ka ngei innlo ka ngei zeihmanh ka herh lo ti sinain mu Bawipa fa ngei kho lo a cingmi si sihmanhsehlaw mu fa ngei kho lo cingmi si Dawmi le nau hna kan herhmi kan mah man kan thei lo sihmanhsehlaw Bawipa nih theih cu a thei dih tu Bawipa lunglawmhter tu kha zumtu kan rian si cu Bawipa nih a duh ning in a kan pekmi nun a kan pekmi caan a kan pekmi thazaang a kan pekmi chaw le va kha hman thiam tu kha zumtu kan rian si nihin Laimi tampi caan zong a man kan thiam lo Thazaang zong a man kan thiam lo, hmur le ka zong a man kan thiam lo, chaw le va zong a man a thiam lo mi kan tampi. Ka dawtmi keimah ka tling bik ka ti lo, keimah ka thiam bik ka ti lo, keimah zong nun a cawng cuahmah lio mi ka si. Ka cawng cuahmah. Zumtu paohpaoh hi kan thih ni lawngah nun cawn a dih te lai. Kan nun chung paohpaoh cu nun a cawng ding lawng te kan si dih. Vawlei cungah nun cawn a duh lomi mi harsa bik kan si. Nun cawn duh lo hi khat te cun uah a si, ruamkai a si. Thinlung tangsan a si cu. Aa teidormi paoh nih cun nunzia an cawng. Aa teidormi paoh nih cun nunzia an cawng. Nunzia cawn a duhmi paoh an ṭhangcho. Bawipa sunpar cang ko seh. Cucaah dawtmi le nau hna nunzia cawng hna usih. Kan ka hi man zia thiam hna usih. Fanu fapa cungah, nupi cungah, va cungah, hawikom innpa chakthlang cungah, Bawipa cungah kan hmun kan man zia thiam hna usih. Bawipa nih kan pekmi kan damnak man zia thiam hna usih. Bawipa nih kan pekmi thazaang man zia thiam hna usih. Norway ka nu hlei nu kha philh hlah. Cuticun fa ngei kho lomi si, Bawipa, hi nu hi zeihmanh ka herh lo a ti nain fa ngei kho lomi micing si. Si maw? Si, va au. An va auh i Elisa cu minu kan cungah hi liangluang thil ṭha na tuah caah kum vei tu tluk ah hin fapa te nai pom lai. Bawipa sungah cu seh. Cuticun kan cungah thil ṭha na tuah i na thinlung put a ṭhat caah kum voi tu tluk ah hin fapa te nai pom lai ti Sunam nu nih hal awk zong a theih lomi Sunam nu nih ruah awk zong a theih lomi rosung fapa a pomtertu kha thluachuah hmanzia a thiamnak nih a chuahpimi theipar a si. Bawipa nih a pekmi pahrang, Bawipa nih a pekmi ti le rawl, Bawipa nih a pekmi inn le lo kha Bawipa ram kauhnak caah midang cungah thil ṭha caah midang cungah dawtnak caah a hman thiam caah Elisa le Gehazi cungah dawtnak a tuahsernak nih khan fapa rosung a pomter. Cucaah ka dawtmi le nau hna, kannih zumtu dihlak hna zong Bawipa nih a kan pekmi nunnak caan tawite hi Bawipa ram kauhnak caah hman zia thiamnak a si. Bawipa nih a kan pekmi mur le ka te hi Bawipa ram kauhnak caah thlum al ten hman zia thiam a si. Bawipa subah cawk seh. Cucaah ka dawtmi le nau hna, hiti ka chim tikah ka tling bik ka ti lo maw? Ka tling cang, ka thiam bik, ka hngal bik ka ti nak si lo maw? Ka nunnak te a langmi te kha vawleicung ummi khuazakip ummi ka miphun cheuh kan duh hna. Nun i cawng hna usih. Bawipa nih cun aw hngerhte si man nun va cawng ti cu. Cucaah maw mino hna, na nunnak caan zong kha hman zia thiam tuah. Caan sau na no ti lo. Phung chim tu kha zoh hmanh. Maw mino hna, na no nau lio caan kha na duh ning ten hmang ko sihmanhsehlaw na tuahnak paoh nih khan biaceihnak a zulh lai ti kha balte kha philh hlah. Mino hna, nan no nak kha hman zia thiam u ti bantuk hin ramkip khuakip i ummi kan mino hna, aw nutung no patung no hna, kan no lio caan te zong hi Bawipa ram ca hman zia thiam hna usih. Bawipa thangthat nun i ngei hna usih. Bawipa biak nun i ngei hna usih. Cucaah atu lio hna cu kan Laitlang ah mino kan har tuk cang. Mino kan har tuk cang. Mi zeimaw khua le ram hon ahcun mino an um bak ti lo. Mi thi lo na tong hna usila thlan co tu ma kan um hnga maw ka ti tiang khin ruah a phu cang i. Hihi nupi ṭhit puai le chunthah puai kum selaw chung ṭuan tu man khi kan i ting co hnga maw ti tiang khin khuaruah awk tlak in mino pawl kan ṭhing cang. Kan ram boruak a chia tuk. Atu lio kan ram boruak a chia tuk. Kan Kawlram hrimhrim khuaci kan mui hi lio te mu nun zia ra thiam law na comi thluachuah fang kha fang nih te kha kut samhnak hmun te ra thiam. O numei ngakṭah buang ro ca ti kha ra philh hlah. Bawipa hmai kha ra zoh tuah. Bawipa hmai kha ra zoh tuah. Cucaah cun Jesuh min kan sawm. Na caan kha man zia thiam. Na chawva kha man zia thiam. Ni na rawl ṭam te hal a tuarmi kan tampi cang. Rawlṭam te hal tuarmi kan tam tuk cang. Cucaah cun nihin ni ah Bawipa nih ram thumnak aan phakter hnawhchanmi hi philh hlah ca Joseph nunnak te kha kir ta hmanh sih. Joseph cu a u le nih an zuar i Egypt ram ah a phak tikah Egypt ram ah Bawipa nih thluachuah a pek i mang leh thiamnak fimnak he a pek i cu fimnak le Bawipa biakam tlinnak Egypt ram a rumter i Kanaan ram mangṭam a tlun lio ah A u le puphiar an va kal lio ah khan a donghnak bik zan ah zei bia dah Joseph nih a chim kha? Maw ku le na ṭhu to biatak kan chimh cang hna lai. Cu biatak cu keimah hi nan rak zuarmi Joseph ka si tiah a chim lio ah a u le kha thinphang thlarau ngai in an um lio ah khan therlam an um lio ah khan Benjamin caah cun lunglawmhnak taktak a si. Joseph nih thil sining taktak a chimmi cu thil ṭhalo a tuahtu u le pahra caah cun thinphannak thlalaunak a si nain sualnak zeihmanh ngei lomi Joseph thisa a simi Benjamin caah cun lunglawmhnak a si. Therphang lamang um lio maw Joseph nih tindah ti kha ku le nan thinphang hlah u. Nan cung ka ngaihchia lo ka lungfak lo. Zeicahtiah Egypt ram nan rak ka zuarmi hi Egypt ram nan rak ka zuarmi hi nanmah mangṭam in nan luatnak hnga ca Bawipa nih a rak ka thlah chungmi a si. Cucaah lunglawm te va kir u. Nan pa Jakob in chungkhar ka va au hna u a ti bantukin maw ram thumnak ka nau le kut nan samh liangluang kan upat tuk hna. Aw nan si tawk ten chungkhar rual chan cing la veng le sang nan hrawmh na kan hrawmh nan thluachuah na kan hrawmh kan i lawm tuk. Daithlang rih hlah maw? Thlacamnak ka zong hi daithlang lah law thil peknak kut zong hi daithlang lah maw? Cucaah mi pakhat nih cun hitin a chim. Kan ram caah cun thlacamnak ka nakin thil peknak kut a herh deuh tiah a ti i kei cu khua ka ruat ngai. Thlacamnak ka herh lo rialmal cu thlacam a hau lo ti tluk khi si. Chaw le va lawng in vawlei hi a tlam a tling lo. Cu chaw le va tampi a chuahnak hnga ding caah mi thinlung a rianṭuan cu Pathian ca pakhatnak thlacamnak a ra lai. Pahnihnak ah thlacamnak ka kha pakhatnak a si. Thil peknak kut kha pahnihnak nih a zulh lai. Cucu Baibal cawnpiaknak si. Thil peknak kut a hmasa bal lo. Pathian nih mi thinlung bia chim lo cun mi thinlung a khar, mi nih pek nun an ngei lo. Mi Pathian nih mi kingh nun ahcun zum lotu thinlung zong khi a ngeitu cu Bawipa. Faro thinlung a thleng tuk a Bawipa si kha philh lo in. Cute cun maw ka nau le kan nunnak kan caan tawi te hi a hman zia thiam hna selaw Sunam nu nih cun fapa te ai pom e. Cu fapa te ai pommi cu nikhat cu tual leng lio a si lio ah ka lu fak ka lu fak ka lu fak te anu ai peu te anu a vun pek cem me anu tak cungah thi ko a vun thi bang anu nih cun cu fapa thimi cu aa cawi i inn cungah thil ṭha a tuahnak Elisa ihnak ah khan a ihter i a ihter i te a tang a ṭum i sinumnak ah saṭil ka damh piak u Karmet tlang ka kal lai. Saṭil ka damh piak Karmet tlang kal lai. An pa nih ka dua. Atu cu Sabbath ni zong si lo. Karmet tlang cu zeimen na tuah lai? Karmet tlang ah zeidah um ti kha ka thei. Cucaah saṭil kha ka diamh piak ko. Ka fa ruak a thimi pawngah va ṭhut le va ṭah len ko ning law zeidah chuak lai? Ka fa ruak pawng ah va ṭhu lengmang ning law va ṭap lengmang ning law zeidah chuak lai? Cucaah cun Karmet tlang ah cun hi fa ka petu Elisa um ti kha thei. Cucaah hi lio caan te hin kan ngaihchiat lio caan te ah kan lungfah lio caan te ah kan sifah lio caan te ah kan zawt lio caan le kan harsat lio ah zeidah na tuah awk si kha i thei mu. Cucaah Salm 142 ahcun Salm catialtu pa nih Bawipa ka thlarau kha ka chungah bat tikah zeidah ka tuah awk a si kha Bawipa nangmah nih na theih ee a ti bantuk in kan thinlung a bat i kan taksa bat i kan thlarau bat lio hin zeidah kan tuah awk a si tiah a kan theihpiak cu kan Pathian si. Cucaah na thinlung a bat lio, na ngaihchiat lio ah khan na khuk i bil law Pathian hmai ka vun zoh ta ti ve zong kha vun tenh chih ka duh. Shunam nu cu a fa a thimi pawngah ṭah len loin zeidah ka tuah lai ti ka theih i Karmel tlang cun a kal i Karmel tlang cungin Elisa nih Gehazi he an dir bu khan Shunam nu cu hei hmuh tikah Gehazi va kal Gehazi va kal Shunam nu nam chan khawh rawn a ra khi na fa dam maw na va dam maw nang tah na dam maw tiah va hal tuah a ti e a ti Gehazi cu a va ṭum i Shunam nu cu a va don i an i ton bak ah Gehazi nih maw minu na va dam maw na fa dam maw nang tah na dam maw tiah a hal lio ah khan Shunam nu nih kan ṭha dih kan dam dih a ti. Ziah a fa a thi komi kan dam dih ti. Ziah a fa thi komi kan ṭha dih tiah ti. Pakhatnak keimah ka hmuh ning le ka zumh ning le ka pemh ning zeihmanh a tuah khawh lomi Gehazi sinah mah harsatnak le ngaihchiatnak le mitthli tlaknak va chim len khi a herh lo tiah a ruah lai tak zumh pakhatnak. Pahnihnak, Karmel tlang ka kal hnawh cang caah ka fa hi a nung ṭhan lai ti ka zumh caah zeizong vialte kan ṭha dih ti hi ka zawn te Sunam nun kan ṭha dih timi Bible tlang te hi Abraham nih Isak raithawinak Moria tlang i an kai lai te ah sinum na sinah hi kan rum law kan nih pa fara kan thawi lai kan thawi din kan rak kir te lai timi thim he ai khat in tinmi ai khat in ka hmuh. Cucaah dawmi le nau hna harnak na ton lai vawlei hi si caah ngaihchiatnak na ton lai vawlei si caah cu na ngaihchiatnak le na harnak kha zeihmanh a tuah ko lo minung sinah tam tuk bia va chim hlah. Pathian sin tu ah tampi chim u selaw kan chim vek vek ahcun thlarau mi sinah va chim u si. Taksa minung sinah na ngaihchiatnak le na harsatnak na chim tuk ahcun a zual lai. Cu bantukin harsatnak pinlei ah teinak um, zawtnak pinlei damnak um, sifahnak pinlei rumnak um timi tu khi ruahchannak tu i ro in nihin kan nunnak tu hi Bawipa sinah pe sulaw Joel ngam pathum chungah cun pahra chungah cun a thazaang dermi nih ka ṭhawng te hna seh a ralchiami nih ka ralṭha te hna seh ti bantukin kan dam lai dingmi le kan ṭhawn lai dingmi tu ka ruahchan in ka dam ka ṭhawng ti tu khan nitin kan hmurka in Bawipa ṭhawnnak phuang ko si zong ka vun chim ka duh. Sunam nu cu a kai i Elisa hmai a phak bak ah Elisa ke a tlaih i maw Bawipa nangmah nih fapa na ka pek si lo maw atu fapa te a thi cucaah ka zulh nangmah tel lo cun kar khat hmanh ka kar lai lo ti cang. Ruat hmanh ya Gehazi sin vial ka ṭha ti ya Elisa sin vial ah ka fa thi na ka zulh hau ti. Cuka zawn te cu zumtu i fiang hna usih. Zeihmanh a kan tuahpiak kho lomi taksa minung sinah na thinlung feeling kha tam tuk va chim hlah. Thlarau mi sinah Pathian hmai tuah tam deuh va bok si ti kha vun cawnpiak ka duh i vun sharing tuah kan duh hna. Elisa nih cun tho kun kal si te tlang cung cun an ṭum i Sunam nu inn an pha i inn cung ah cun an kai i ihkhun cungah a ra thi komi a fapa kha Elisa nih a ka le ka kut le kut a ke le ke tonter i vui thum a bawh hnawh i a fapa te thimi nung ṭhan ti kha Bible kan hmu. Bawipa sunparnak co ko seh. Cucaah dawtmi le nau hna thluachuah manzia thiam hna usih. Thluachuah manzia na thiam cun chap na si lai. Sunam nu cu thluachuah manzia a thiam tuk caah a thisa nih a tlin lomi fapa ro sung a pomter lawng si loin thluachuah manzia le caan le zeidah ka tuah le tikah a theih tuk caah a thimi a fapa a nunter a chap chih. Cucaah nihin ah Bawipa nih kan dihlak tein thluachuah pek a kan duh. Sihmanhsehlaw sui cawfa an ser sual ti phang i sihmanhsehlaw ram ṭhektu Solomon bantuk ram cheutu an cang sual ti phang i sihmanhsehlaw Uzziah siangpahrang bantukin thingmui zawtnak a cantertu si sual ti phan caah thluachuah a kan pek hlan ah thluachuah hmanzia a kan cawnpiak ta. Cu caminpuai cu lunglawm tein Thiang Thlarau hruainak he ra kai law nunzia ra cawng law nihin ni ah nunzia na awn ni cu thluachuah na co ni si ko lai ti kha nina to tawi tein thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak te ca Bawipa nih chuahnak kan pek piang hram seh. Ka chim palhmi, ka chim tung chim phei um sual cun ka ngaithiam u hram u. Minung a tlingmi pakhat hmanh kan um lo. Cucaah cun kan chim pelhmi te, biafang kan hman kan i palhmi te cun a ruah zia tu kan thiam lo. Kan cik piak in kan phawt piak hlah timi te zong kha Jesuh min tein ngaithiam le zaangfah kan hal hna si. Nan dihlak Bawipa chuahnak kan pe hna seh.